linite, se leker nou paviyon. Ser zabitan La Digue, Silhouette e Zil Pros. Tou sa ki mon fer e tou sa ki mon ete i reprezant fason fer e fason et Digwa. Sa i akoz mon lonbril in anter isi lo zil menm. Mon lavi lanfans, mon lavi adilt in pas isi avek nou menm. Mon santi mon byen fyer pour vin devan zot ozordi pour demann zot pour anmenn mwan dan sa Lasanble Nasyonal pour reprezant nou zabitan Silhouette ek Zil Pros pour sa eleksyon ki pou anmenn nou dan Lasanble Nasyonal. Mon travay i senp, anmenn tou Digwa ansanm e travay pour kontinyen anmenn plis progre e devlopman pour nou zil, san ki nou gat son labote inik. La Digue i tro pti pour move kalite politik, politik saboule, politik kritike, politik negatif. Nou pa koumsa nou Digwa. Mon annan en rol enportan pour mentenir sa larmoni e zwa de viv ki nou toultan annan. E set fwa si osi mon'n deside avek tou mon determinasyon, mon pe al kontinyen donn mon sipor Sir Rocky. Akoz Sir Rocky i en dimoun ki'n grandi avek nou dan nou lipye, nou konn li, i annan sa konpetans, sa kapabilite, sa determinasyon pour li kapab fer realize plan ki nou Prezidan i annan. E mon demann tou Digwa, zenn, bann ki pe konmans al vote la, e bann ki'n deza konmans pe vote, annou ralye deryer Sir Rocky, donn li sa vot, e se la ki nou pou vwar kwa ki i vreman annan pour nou. Zabitan La Digue, annou vot pour Msye Danny Faure, annou vot pour Sir Rocky, koste Seselwa. Mon zabitan La Digue. Pour sa eleksyon, mon pou totalman donn mon vot Sir Rocky. Akoz Sir Rocky i en zabitan, i en zanfan La Digue. E Sir Rocky ti en ansenyan ki'n edik bokou nou zenn, enkli mwan osi. E mon konnen avek sipor nou Prezidan, Msye Danny Faure, nou garanti plis devlopman lo La Digue e osi nou Zil Pros. Alor, mon demann tou bann Digwa, tou bann zabitan Zil Pros, pour nou vot pour Sir Rocky, vot pour nou Prezidan Danny Faure, ansanm annou koste Seselwa. Koste Seselwa. Linite. Apel Ethan Mooney, ne grandi La Digue. Mon pe koz pour tou mon bann zenn ki viv lo La Digue an se moman ki sa pandemik COVID-19 pe afekte nou La Digue, nou pti zil. E tou bann zenn mon konnen ki'n pas bokou dan lanmen Sir Rocky. Nou konnen kot nou sorti, nou pa konnen kot nou pe ale. E mon ti a kontan ki nou tou nou donn li en vot. Nou anmenn 5 an ankor, nou a fer Sesel en pe meyer. Nou zabitan La Digue, nou bann zenn, mon pe dir zot nou tou nou koste pour Sir Rocky, vot pour Danny Faure, koste pour Sesel. Pandan sa prosen eleksyon, mon pou donn mon vot Sir Rocky. Akoz Sir Rocky i annan sa konpetans e plis ankor, i en profesyonnel ki annan ta lenerzi. Sir Rocky i sa dimoun ki entegre tou dimoun dan lakominote. Tou Digwa i konn Sir Rocky konman en dimoun dinamik. I annan sa lendirans ek determinasyon pour travay ek tou dimoun dan lespri linite nasyonal. Sir Rocky i sa meyer kandida, i sa sel kandida ki pou konsolid sa travay ki Miss Noureen in konmanse. Vot Sir Rocky pour en meyer La Digue, vot Danny pour en meyer Sesel. Mon frer e ser, prezerv nou zoli Sesel. Bon, ozordi mon debout pour Sir Rocky. Vi ki'n deza fer mon lekol, in pous mwan. Ozordi, sa ki mon ete, mon kapab dir li mersi. So, annou met nou konfyans dan li, annou donn li sa vot. Parey mwan, mon'n met mon konfyans dan li pour sa ki mon ete ozordi, e mon annan lespwar ki kapab fer nou zil La Digue al pli lwen. Mersi. Zabitan La Digue, annou vot pour Sir Rocky, annou vot pour Prezidan Danny Faure, koste pour Sesel. Mwan, mon le donn mon sipor Rocky Irani. Mwan, mon ti a kontan mars deryer Irani, sirtou bann zenn. Mwan epi bann trwazyenm az, nou a swiv li par deryer. Zabitan La Digue, mwan, mon ti a kontan vot pour Rocky Irani, vot pour Prezidan Faure, koste Sesel. Vre semen pour nou demen. Alors, mon vin devan zot konman enn zot menm ki pe demann zot pour anvoy mwan dan sa Lasanble Nasyonal pour fer travay, pour fer tande lavwa tou Digwa, pour fer sir ki nou pa ganny kit deryer, pour fer sir ki La Digue ek Zil Pros i ganny menm sans, menm loportinite parey tou distrik. Mersi.